ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa mga di kalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pagawin man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pagawin man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya
99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko ta. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Buot niya mong pasalamatan ang mga minasunod na sponsors sa gigibuon niya mong live coverage kan Palarong Bicol 2024. Jujel Salazar, Lechon House, Zone 1, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, Mrs. Maria Nenita, Buelva, Padirayon, and Family. Zone 1, San Vicente Sur, Irigas City. Pit Stop Gas Station, owned and managed by Mr. and Mrs. Artemio S. Cortez Jr., Santa Cruz, Irigas City. Divilla Store and Family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Irigas City. Lito B. Valle and LB Valle Copra and Coconut Buying, San Francisco, Irigas City. Mrs. Gloria De Villa, Santa Rosa, Laguna. Christopher Largo, number 278, Governor Crisine Street, San Francisco, Irigas City. Mr. Brian Larcena, Tres Reyes, Batoca, Camarines Sur. Mr. Jerry Navarez, Land Transportation Officer, Ligao City, Albay. Honorable Vincent Noel Nagrampa, Punong Barangay, San Vicente Sur, Irigas City. Sa Saindo Pugabos, Diyos Mabalo. An manehemento kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga. Nagpapasalamat kan mga minasulod na sponsors sa gigibuhon na special coverage kan Palarong Bicol 2024. Naed Berinia 531-560, Zone 5, Fatima Salvacion, Irigas City. Queenie Toriano Hapa and Family, San Miguel, Irigas City. Michelle B. De Los Santos, Imos, Cavite. Mr. Romy Parco and Susan Ramirez, Pili, Camarines Sur. Mrs. Trina Chanel Vargas, San Juan, Magarao, Camarines Sur. Mr. Epifanio M. Bueno Jr., Caledonia Street, San Nicolas, Irigas City. Mr. Brian Larcena, Tres Reyes, Bato, Camarines Sur. Mrs. Natividad L. Tuyay, San Vicente Sur, Irigas City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Editha Martinez and Family, San Nicolas, Irigas City. Miss Andrea O. Martinez, San Nicolas, Irigas City. And Miss Christine O. Martinez, City of Dublin, Republic of Ireland. Sa Saindo Pugabos, Diyos Mabalo. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City, Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD, Mrs. Petronila Nava Adobiso and family, San Nicolas, Iriga City, for safe travel, protection, and guidance. And for the souls in purgatory, from Jesus and Mary Celebrado and family, San Isidro Fox of San Isidro Poblacion, Nabua, Camarines Sur, Pura Malatio Impilio, Doña Leonila Street, San Juan, Iriga City, Fe, Cadoran de la Rama, Highway 1, San Nicolas, Iriga City, Lisa Guevara Online Booking and Accounting, Taday family of San Nicolas, Iriga City, Mr. and Mrs. Abelardo Tiham and family, San Diego, California, USA, Police Major and Mrs. Margarito Manaog and family, Mr. Roberto and Barangay Kagawad Honorable Merly Cabanes and family, Santiago Yang, Nabua, Camarines Sur, Mr. and Mrs. Hubert N. Salcedo and family, and me, Gina I. Muranya, Madonna del Parto Bachiller and family, San Juan, Nabua, Camarines Sur. For the souls of Raimonda and Serapion, prayers from Longasa family, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang garan na matitiwalaan, poon kadto, sad kondunyan. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia.
Kaya andito ang healing para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng healing. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng yeling. Ayun, ngayon, masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, maghiling. Ang yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng yeling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng yeling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng yeling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy nang guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong healing para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Armac from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng yeling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pang unti-unti na lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng yeling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon, so nakita ko sa internet yung yeling. Nagpapasalamat ako sa yeling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang yeling kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa yeling. Sarap na ng tulog ko. Kaya ninintain ko na ang yeling. Yeling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yeling ang kailangan. Ang yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys, ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure, nahahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman?
Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo, ayaw mo na maulit yung mahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku, Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare. Pero, ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang kidney care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga akong sayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang kidney care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung creatinine ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang kidney care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng kidney care. Ang Kidney Care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga-saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga, napakahilig sa mga alat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas, above normal Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Sa isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal lang ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya, uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant. Nakakapagod minsan sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. Noong nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung Kidney Care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang Kidney Care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa nito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo.
Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Kaya nakikinig sa Radyo Ronda. Okay na. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Ped sa 22 kita ka na bulan na Abril, aldaw po kita nin Lunes. Hoy, sagkod ngunyan, dahil papig lilef. O dahil pa lefted an memorandum kan gobernador kan probinsya nin Camarines Sur. Dapit digdi sa asynchronous distance learning. Pinaluwas na memorandum kan nagtalikod pang mga aldaw kan gobernador kan probinsya nin Camarines Sur sa paagi ni Governor Luigi Villafuerte. Talagang grabe po ang namamatean na init digdi po sa riyon kan Bicol. Iba ko sa naman na digdi kundi magin sa iba pang parte kan sa tuyang nasyon. Nag-aabot na sa 45 degrees Celsius na init kaya talagang duman sa mga maluwas mas marhay pong amay na magluwas kamo ngunya ng mga panahon. Pwede nga ni magtrabaho banggi na ta day kaya ang init pag aldaw. Halos garo matutungan sa imong hawak pag dyan ka sa open space. Digdi po sa satuyang lugar. Kundi sabi nga ni Ken, dawa mainit na panahon, day magparakarawat nin kalayo. Nganing day masubsuban ang mga kabukidan. Digdi po sa siyudad kan Iriga, Kasubanggi, Kasudma pa, may nangyari na naman na kasulo dyan sa Barangay Santa Elena, Santo Domingo, Asinman, Barangay Santiago. Sa porsyon ka na Santiago, digdi sa Iriga, mayo man subot apektado. Igwalang na mga porsyon, baka igwang nagdamag na naman, taaram kung tugang nyatong itom o puti. Duwang bagay sa naman, na masasabi ko dyan, bastaan kalayo, hali sa sa init. Siyempre, mayo man kalayong din nagiinit. Tapos nga, mayo man kalayo na day nag-aaso. Igwa baga, mayo nang gayong aso. Kaya pangapudan niya to sa tutuyang mga kababayan day magparakawat nin kalayo. Maski nga ni mga mag-agom ngunyan, day magparataraid mo na. Magdoro-distansya ta, abang iinit kan pamayo. Pati mga misis! Pero pirming mga high blood sa mister, lalong-lalo na pag arog kayo ning grabe po ang init kan panahon. Naniba man niya itong mga kababayan, nakikisaw-saw man sa init. Paliputon lang ang sa tuyang mga payot, ang aning daing gayo kita high blood doon. Atakihon ta. Minsan pag grabe ang init kan sa tuyang pamayo, hina-high blood kita. Diretso yan sa atake pag napasala. Atake di korason, kadakol po kan nagagadan ngunya ng mga panahon. Sa sobrang init,
kadakol kan hina-high blood, pero bihira man ang nalulow blood ah. Sabi man kan ibang nakaulay ko, ang nakakapa-high blood ngaya, pag mayong lawg ang bulsa, number 1. Pag mayo kang kwarta, talagang ha-high bloodon ka, ngunyan po mga panahon. Kaya antes niya itong ipagpadagos sa tuyang mga pinagtutukar ngunyan, saro muna nga report, hali sa luwas. Report! Nasa linya si Ate Bani. Ate Bani, pasok. Salamat tabi Kuya Philip. Good morning sa imo. Good morning sa gabos ng mga paraandabay kan programa. Sa tuyang dugang nabareta sa lado lokal, tulos na nagpaabot ni tabang bagatabi Rondang Philip and Department of Social Welfare and Development Bicol sa nasa 17 mga estudyante na naging biktima itong nagrasay na hanging bridge sa Banuan Tabican Manito sa probinsya kan Albay. Tigon sa report ng Bureau of Fire Protection Manito Fire Station, papapuli na ang mga estudyante hali sa eskwelahan kan aksidente na maputol asin nagbagsak ang pinag-aagihan kay ning hanging bridge. So nagsapar nin lugad pati naman sukulog nin lawas ang mga nasambitan ng biktima. Anong klase tabi ang pakagibukan hanging bridge? Anong materialis kay ni? Yan ang daipan niya to tabi maaraman kung anong klaseng hanging bridge iniyo. Sa wala pa kita nila nakokontak halik po dyan sa may parte kan Manito sa probinsya kan Albay ka Rondang Philip. Ano yan? Kawayan o kahoy? Iyo, siguro sa buminagsak iniyo pwede sir nagibulang ini duma. Come again, Ate Bani. Pambihira na putol si Ate Bani kung pwede magbalik ka tabi giraray karondang Bani. Pati an sa iyang linya na putol garo itong hanging bridge na putol ang gakod kan signal. Pambihira ka amay-amay, madali on magputol ang signal ah. Anyari Ate Bani? Kaya dapat ang mga tulay po pakarhayon ang pakagakod kung arog kay ni na igwang mga na-aksidente dahil nag-bar down ang tulay o sarong tulay dyan sa Manito, Albay. Bako na yan, Albay may buhay, Albay may bagsak. Bagsak ang tulay! Nadaganan ng hanging bridge yung mga mag-aaral. Kaya ingat-ingat po kita maray pakian bako na duman sa hanging bridge nag-aragi sa mga estudyante. Hindi ba nga ni maray kung mausan cable car. Imbis na tulay hanging bridge ang gibuhon, cable car na lang. Pabalyo nganing masarig-sarig man. Daw pasaro-saro duwasanan sakay kan kabli. Maray na iton ngod digdi sa irigay gwaman dyan na ano yan. Cable sa ilian kundi hindi ako nag-ooperate pa man. Nagakudan ako ka ito nagparosros. Yan sa may nakabugtak na Santa Cruz digdi po sa Ilian, San Nicolas, Iriga, Siton. Hoy, may pinaluwas po ang lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga, activation of incident management team due to wildfire in several barangays of the city of Iriga on April 21, 2024 kasudma.
Memorandum to all members of the City Disaster Risk Reduction and Management Council and all members of the Incident Management Team. Yun na po ini. So, nangyaring kasulo dyan sa Barangay Santa Elena, Santo Domingo. Maray nga nit da inaapiktaran an Barangay Santiago. Pero pagkaaga hiling ko pa duman. So, fire truck kan Bureau of Fire Protection digdi po sa siyudad kan Iriga dyan sa may haranika na simbahan kan Our Lady of Miraculous Medal Pares. Ang problema kaya ngunyan kung nagkakasulo kung yaon po dyan sa paanan kan bukid kan Iriga ng mga barangay pati na duman sa Banwan kan Buhi di sa Mount Asog ay masakit madaraan tubig. Maray ko nigwa kitang helicopter na makuanin tubig dyan sa mga irrigation canal o kaya sa danaw kan Buhi nanganing palsukon an kalayo na minabutwa sa gilid kan Mount Asog. Daw ayan kadakol dyan kan magpasiring na mga Bureau of Fire Protection o ining BFP fire truck. Mayo mandarang tubig saka day naman po makakatukad dyan sa ibang porsyon na yan kan Mount Asog an Bureau of Fire Protection daw magdarasin danin tubig baka patan fire truck dahil dyan makasakat. Mayo naman pong agyan pasakat dyan. Kaya ito may mga nangyari na pong kasulo digdi sa parting ini kan bukid kan Iriga mga patanong pangani kay itong ipil-ipil ni dating alkalde Madilio Robe Alpilor nagkasurubsuban. Kaya day kita magpara raw nin kalayo dyan sa porsyon na yan masakit pag nagkakasulo an pwede sa nang magpalsok tong rapado magkuanin pala pa rapaduhon an kalayo pala pa ninyog tanganing maski pa mapalsok dahil na maglakop na gayo an kalayo kayang-kayan kan mga tugang nyatong itom painumon sana. Painumonin tubig, pagkatapos purog. Palsok ang kalayong yan. Abang iigat kiton ngod. Pero kung ining mga miyembros kan Bureau of Fire Protection ang matukad dyan, inda kung tumaragal. An iba. So iba, ang day sanay, kulang sa training, tarayaon man dyan sa opisina, sigang turukaw-tukaw. Baka sa sobrang init ngunyan, mag-collapse, patukad dyan sa bukid na parte kan Iriga. Dahil naman tinatawadan kayan kan mga miyembros kan Bureau of Fire Protection kundi sa training baka dagan sa na iton ka mga ngudkang itom kumbaga sa enerhiya resistensya nawa mayong gayong training ang mga tugang nyatong itong pag pinakapot yanin mga palapanin na nyug na hilaw ay sigan rapado kan kalayo matagal yan. Ngunyan masakit po sa mga nangyayari digdi sa kinaaban sa tuyang nasyon. Bako sa naman kalayo ang kalaban ta ngunyan ng mga panahon, ang kalaban ta kapag tiusan. Ini po ang realidad sa tuyang nasyon. Tapos bigpa para sa sakop pa kita kan nasyon kan China. Sa tuyang mga teritoryo kaya pinapaimbestigaran nga ni bagay itong mga yaon duman sa Cagayan na mga Chinese garo ibaan dalagan ang bira man may nag-aapod sa sakuya. Don't disturb me, nagpo-programa pa ako sa kakana. Kumusta ki punong barangay Manoy Digoy Salcedo? Ano daw ang pinaggibo? Kasudma. Tanganing dahil maka dyan sa barangay Santiago so kalayo na naglalakop na kota
digdi sa Santo Domingo saka Barangay Santa Elena saka nagkapirang porsyon kan banwaan po nin buhi. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Tapos ini pang ipinaluwas man giraray kan local government unit kan syudad din Iriga. All outdoor and adventure activities within Mount Iriga, Mount Asog are cancelled. Effective today until lifted to ensure safety of the populace and the entire city. Di saro pa sa pinag-aaditan po ngunya ng mga panahon ining nagpaparayaba-yaba kuno na killer traveler na nakaabot na paghaling Nabwa, nakaabot na digdi sa Barangay San Nicolas, Ciudad Can Iriga, Subot, may darang samurai. Ang mga burubareta na dati palan ining miyembros kan Philippine Army na pangyayari. Pero an maray sa imo boy, dumang ka sa ano yan, West Philippine Sea. Mga magdaranin samurai bakong digdi sa ano yan Iriga nagkakatarakot tapos sa Rinconada area na iba pong nyatong mga kababayan sige dan wasiwas kan samurai kan lalaking ini baka may diferensya man yan sa pag-iisip. Kaya ingat-ingat po kita masariwayan kita kan samurai kan pinagsasabing killer traveler kuno. Dahil ko pa manahiling, dahil tapaman aram, kung ano talaga, kung totoo ba ko ini. Kunyan, na bareta, minsan madaling maglakop. Magtotoo ba ko, bareta man girara yan. Man na maugmang barata para sa mga nagagamit nin bihikulo sabi ka na Department of Transportation may posibilidad na pwedeng magbabaan presyo kan kada litro kan mga produktong petrolyo in kaso magdakol ang mga electric vehicles sa tinampo digdi sa enterong nasyon. Sigun man ki DOTR Executive Assistant to the Secretary Johnny Gismondo bago sa ng environmental friendly ang mga e-vehicles pwede man ini na maging potensyal na solusyon sa haloy ng problema kan mga motorista sa langkaw na presyo kan gasolina. Maray na bareta kung arog kayan. Kaya lang ano daw tumaragal man daw ang mga e-trike na ini. Ang estimate kong matagal digdan bitis kan tao. Kung mayo ng masasakayan, nagtsatsaga bagang magbaraklay, ano ba, bisikleta. Kaysa magparakonsumo pa nin gasolina na abang mahal na ka na presyo kan mga produktong petrolyo ngunyan pong panahon.
Report! Ano, nasa linya si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat karandang Philip. Maray na aga sa imong siringman sa mga nagantabay sa tuya. Itong na-mentionar mo kasubago as in uncontroversial sa ngunyan, inibagang dapit sa persona na sinasabing sigian na baklay, sigian na kuyan, laka ay darang mataro mo na bagay, abaana. Sa barangay mi ngani may nahiling ako kaya nalabaon pati andara. Dawang lalaki ban karondang Philip, kaya lang ito palan mataganin sanganin kahoy. O na kumataganin halas na nagruruluwas ang halas ngunyan. Ay baga. So siguro iding mga kababayan ta siguro tama na day magpaluwas kan siring na informasyon ta nagkakausayanin alarma sa mga kababayan ta. Delikado man ang kad considering pero totoo man yan sa bako dapat maging malikay, maging alerto ang kabos. Tangon baga, dahita na sigurado ang sa tuyang panahon, kadakol kan mga mararaot na elemento sa tuyang komunidad na pwedeng makadanyar ni na buhay. Arog na sa nakan mga parahabon, asin iba pa mga persona. Siyempre, kung mga parahabon man yan, armado yan, may mga darang armas yan, siyempre. Baka man daw yan invisible aswang. Baka invisible na aswang yan na travel, killer traveler. Ano yan, aswang na, kuyan, sinasabing aswang na lakbay, ito bagang sigan lakaw. Baka araw kaya, ano yan taday nadadakop, kadakol na bagang nagluluwas na bareta, pigraralapag na nga ni. Iyo nga ni, dakol na mga lugar ang naabot siguro sa mga nagluwas na informasyon. Nahiling sa araw kaning Banwaan, nahiling na naman sa Kunsain, Kasuudma, Naibareta, dyan sa syudad kan Iriga, sa Banwaan kan Nabwa, ayaba nata aday na dadako kung talagang totoo. Baka may sa aswang man yan, parahabon invisible. Yung nga ni, siguro maging malikay na lang ang kabos at dahita sigurado ka na naman ang gada ng istorya kan mga nagbutuang mga informasyon na yan. Pero sa lado nga ni kan Philippine National Police, yaunan sa indang abiso na dahil basta magpara-post sa social media kung dahil man sigurado ang sarong informasyon ka nagkakausayan in alarma and syempre duman sa mga nagbabalangibukan fake news, pwede ka mong makasuhan. Kaya maging malikay po ang kabos. Bueno, karandang Philip, sa iba pa niya itong informasyon, nadakop na kan personahes kan Calabanga Municipal Police Station, ining tulong lalaki na sarong oli, 41 anyos, sarong nagngangaran na tor, 62 anyos. Pareho ining may agom, mga parauma, residentes kan barangay Kinali, Calabanga, Camarines Sur, asin ining sarong pinagapod na Win, 49 anyos, may agom man kan Burabot, Calabanga, Camarines Sur. Ini sa ginibong operasyon kan autoridad kontra sa illegal na tupada, duman ini sa Burabot, Calabanga, Camarines Sur. Konektibo ang PNP sa illegal na droga, ining illegal na mga patupada, aktibo man sinda sa pandakop. Nakuha sa tulong suspetsados sa nanom na manok na pambulang, kasudma kaya Domingo, kadakol kan mga nagburulang. Sarong kada na manok na pambulang, sarong bulik asin na 360 pesos. Sa presenta na sa kustodiya kan Calabanga NPS ang suspect, asin na atubang sa kasong pagbayular sa PD 1602 o kaya illegal gambling. Kasabay kayo nga pudan si PRO5 Regional Director General Andre Perez Dizon sa publiko na makisumaro sa programa kan kapulisan tanganing mawaraan kriminalidad sa Kabikulan. Ang krimen kadakol kayan, bakulang yan na panggagadan kundi pag nagbalgaan isay man na persona sa tuyang mga lay, maapod ka kayan na sarong kriminal. So yaunan aktibong programa kan PNP laban sa kriminalidad digdi sa Bicol Region, kay bana na dyan ang illegal na sugal, illegal na tupada, and syempre ang illegal na droga as iba pa mga illegal activities digdi sa laog kan Riyon 5. Ang problema sa mga araw kayo ni karon ng Philip ka hababaon man lang ang tiyan sa kayan, makakaluwas man sa daan mga ini, yan lang ang kaputan pag nakaluwasin ka
magpundo na daw sa indang operasyon o balik man giraray. So yan ang tutuyang informasyon, dagdag na bareta sa imong programa, gikan sa location, Glenn Naviaris, reporting. Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Hali dyan sa luwas. Yan po kaya kung ano-ano na ba mga nagbuburutwaan na informasyon, bareta, igwa ng asbo na nagluwas basado sa mga batchmate ko sa UNEP kan high school. Igwa subot na asbong nagluwas dyan sa may tangod kan barangay Salvacion. Napundo subot sa indang pinaglulunada na Trimobile alas 2 nin mag-umagahon. May pinagtinusin na sinda na duwang babae. Mayo mandaradara. Tapos nalupusan ang sa indang Trimobile na sinasakayan. Nawara pati daso tinampo. Paano niya ako kamong nakaantos duman sa indong padudumanan? Kadakol na pong mga kababalaghan ang nangyayari ngunya ng mga panahon. Kaya ito nagpuon so asbo dyan sa barangay San Ramon sa Banwaan kan Buhi, naglakop sa barangay Santiago digdi syudad kan Iriga. Ngunyan nagbutuan na naman ining killer traveler na may daradara subot samurai pigpaparalapag ipinopost dahil manahiling ang lalawgon kung anong klase ang killer traveler na ini. Yaro may pagkaasbo man, talagang masakit pag nagbuburtuan ang mga invisible na tao na mga mararaot na elemento dito sa satuyang lugar. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Paracena. Pagmati ko, darasan na po yan kan init kan panahon. Pati ang payukan mga tao, nagiinit man. Garo natututong ng mga hutok kan iba niya itong mga kababayan. Kan iba baka mayo ng kinakakan, gutom na ta kamalakan bagas. Aray nga ng turay ta nagburo barato baga kansaro ay naglalampas naman sang gatos ay pambira niya akong sana all ini. Bako na ini para sa gabos ultimong turay nagmamahal. Turay na sana. Puro na sana mga nagmamarahalan ang presyo kan mga mayor na barakalon nigdi po sa satuyang nasyon mag-isip-isip kayo nan sa tuyang mga kababayan. Kadakol kan mga gutom na Pilipino. Kundi an iba sinasamantalaman yan kan ibang mga politiko ta nagdadangadang na naman bagan eleksyon mas maray nga yan magkagurutom. Tawa na naman yan in relief, magpaluwas nin pundo ang gobyerno, pambira. Mayo man bagyo, igwang relief. Ang panahon ba ganin pandemic, grabe ang relief ka ito. Pag pinagla-lockdown ang sarong lugar, ngunyan, baka sa sobrang init kan panahon, i-lockdown na naman. Bako ng COVID ang kalaban, kundi ang init. Kaya pagirumdum baga sa mga kababayan niya to permi kan mga nanunungdan na di magpararuluwas na gayo. Hindi sa DepEd man patagasan minsan may matagas man ang payo kan ibang principal ay magralaog nga kamo sa klase mga teacher. Dalo po digdi sa DepEd sa siyudad kan Iriga igwa man pong mga principal na talagang sungkailan an iba. Una mo day tinatablanin init ang sendang mga hawak. Sa perming yaon sa opisina, naka-aircon. Kamo man daw magtukdo sa mga classroom na dilapidated na. Diyan sa Santiago Integrated School. Higwa dyan, na dahil na po nagkakairintindihan ang mga teacher, dapit sa nini sa mga, kunyang baga, repair. Igwa man mga alamusan ibang teacher gusto pag para repairon bako man na magagabaon ba sa indang classroom so ibang classroom dyan na mga rugma na pigaanoy na pinapabayaan kan principal kan DepEd ay mag-isip-isip man po kamo
Haloy na yan, big para reklamo ko na itong eskwelahan, 2 classroom sa elementary dyan sa Santiago Integrated School, di lamang pinapakarhay. Rene Ribayan, nakaabot na nga ni ito kay Dr. Lloyd Anidea, kan Iyupan School Division Superintendent, di Siyudad kan Iriga, pati kay Dr. o Engineer Melchor Ases, duman sa region, kundi bagulbulan man po ang DepEd. Igwasa naman sindang mga paborito, priority, sabi. Makabubuisit baga pag-arog kaya ng dalagan kan DepEd. Nagtsatsaga, naglalapigot sa mga teacher, kung minsan iyon na sanang nagpapakarhay ang sa indang mga mister na maaliwalas man lamang ang sa indang classroom. So, lado kan departamento, pabaya. Report! Kaya nasa linya si Diggs Martinez, Karondang Diggs, pasok. Good morning, Karondang Kuya Philip. May dako petang bareta sa probinsya ng Albay na punta na luwas kasuhapon na RRMC. That's up to Batatory number 5, that's 2024. Yan daw sa April 22 to 24. Ini paano ko din sa high temperature and high heat index na pustahin dahil sa padagos na pag-init kan panahon sa durot na El Nino asin ang presente nga dadalasan na dry season na nagpunta sa mataas na index asin at tataas na temperatura, particular pag alas 10 pagkaga alas 10 pagkahapon na kung sa nag-resulta man ini sa mga related na illnesses o mga kahilangan asin mga emergency medical, especially dito sa mga bakong related na mga kapalibutan. Dahil dito, pag-deklara ni Albay RRMC Chairman Atty. Edgar Greco Lagman na person classes o classes na face-to-face sa Gabos na Libet sa probinsya ng Albay at naman ang graduate school. So, dito, ang agang hasta sa ma-lift, ining nasa mga ng advisory, na suspended yung klase mapa-privado asin pampubliko eskwelahan. Asin tiga-abisuhan ang mga namamayo sa mga eskwelahan na mag-implementar ng alternate learning modalities sa elementarya asin sekundarya asin online classes para sa kolehiyo asin mga postgraduate school. Tapos sigun pa din sa APSIMO PDRRMO o PDRRMC APSIMO Advisory number 5-2024 pag-abisuhan ang publiko na bawasan kung baka palibitaran muna ang mga kaipuhan na mga outdoor activities dahil kaining mga nasambitan ng mga kondisyon sa kapalibutan asin sigun pa din sa pinaka-order na agapos na si DRRMO pati MDRRMO ay asiguraan abilidad kan mga medical teams asin mga ambulansya para ni marespondihan ang mga heat-related na mga contingencies asin mga emergencies. Asin nasambitan ng APSIMO PDRRMC Advisory, isuspindi ni hasta sa malit ini nasambitan ng order. Yan mo nakarta kaya Philip Pareta, Halis Provincia del Albay, ini si Karondang Diggs Martinez Jr. para sa RPNBCKI ang maugmang kairiba reporting. Field Report! Salamat Karondang Diggs Martinez sa imong mga heras na informasyon hali dyan sa probinsya kan Albay. Albay may buhay. Albay sa ilalim ng tulay may nahulog. May buminagsak na tulay. Pahayag man ka na United States Department of Agriculture na mayong dakulang epekto ang El Nino sa pag-aani ka na tubudig di sa satuyang nasyon. Sa pirang report binago kan USDA Foreign Agricultural Service PAS ana pagtataya kaini para sa produksyon kan raw sugar
pinalangkaw inini na 50,000 metriko tonelada para sa presenteng marketing year puon Setyembre 2023 hasta Agosto 2024. Ano ta nagpaparalangkaw ang presyo kan asukar? Samantalang daiman subot nagkukulang ang tubo. Dawa nga ni may El Nino, yan ang dakulang hapot. Pasampig paparatarago man kan ibang mga negosyante, darakulang negosyante digdi po sa nasyon kan Pilipinas, ta gusto ninda mag-import. Tanganing magparalangkaw sa na presyo kan produkto kan asukar. Gadan man ang 13 katao sa pinagalonsar na air strikes kan Israel duman sa Rafah City sa Gaza. Sigon sa Palestinian Health Ministry, enot na tinamaan kan airstrike ana sarong pamilya na nagresulta sa pagkagadan kan sarong ama. Sa iyang agom asinan sa iyang 3 anyos na aki. Nagibuman na maisalbar kan mga doktor ang umboy na pinagababados kan gadan o nagadan na babae. Sa ikaduwang airstrike, 8 hobenes asin 2 kababayihan man gikan sarong pamilya ang binawian in buhay. Piglonsar naman kan Israel ang airstrike sa Rafah sa ibong kan mahigot na pag o dai pagtugot kan kadakol na nasyon asin organisasyon kaibahan naman ang Estados Unidos asin United Nations. Ano na ni puro na sa nabaga kariribukan ang nangyayari digdi po sa kinaban. Bagay garuyo na ini so sabi ka ito na sasapuon ka na kinaban ito bagang prophecy na ngayon mag-iiriwal-iwal ang mga nasyon na nakasurat man po kayan sa Biblia ang mga relihiyon mag-iiriwal-iwal ang mga yaon sa gobyerno nangyayari na baga ang mga iriwal-iwal na ini kabali na ang gyera kundi dahil po kita kayan mahadit sabi nga ni kayan solamente ang kagurangnan ang nakakaaram kung ano ang mangyayari sa kinaban. Maray paduman sa Benguet yelling and 412 million cash in government programs and pinaghiras 80,000 na mga benepisyaryo kan Benguet sa parte kan Bagong Pilipinas. Service fair hosted by Speaker Martin Romualdez. Ang programa pinag-atindiran kan presidente kan sa tuyang nasyon na si BBM. Biga panao sa mga tugang nyato ang tabang asin suporta hali sa gobyerno. Marin na naman daw mabalik digdi sa ano yan lugar ta sa probinsya ng Camarines Sur. Ang Bagong Pilipinas Servisyo Per ni Presidente Bongbong Marcos asin ka na sa tuyang gobyerno. Nagahalt na naman ang mga taga-Rinconada. Kaya ito, nagdyan sa Nabwa, malata nagkagurulo-gulo. Dyan sa CSP, sikan magdyan si BBM, abang gugulo. At dawa sa in magduman ang presidente kung kulang ang itataw sa mga Pilipino. Pero may po yan na magulo, mayo pang bastanting itinaw sa mga kababayan niya to. Pero may kulang ang tao. Kumbaga masakit panuan ang pangaipukan sa tuyang mga kababayan dahil kakontentuhan. Maski nga ang ibang nasyon, darakula ng nasyon, ang Estados Unidos, ang iba pang madarakulang nasyon digdi sa kinaban dahil nakukontento. Kumbaga abang yayaman na o ang China sana sa negosyo boom na boom nagpapautang na nga ni sa mga nasyon digdi sa kinaaban pero dahil pagiraray kontento ang tao po mayong kakontentuhan digdi sa kinaaban
pati nga ni ano yan, kumbaga, pati nga mga gadan, baga, pigninegosyo. Ikaw ang mga puniraryang nagrarayaman. Dakol na agad, dakol man ang income kan punerarya. Kan panahon nga ni kan pandemic, kadakol bu baga na nakikinabang ng mga punerarya pag na-COVID. Pati sa mga, ano yan, sinusubsuban ang tao. Kinikremit. Kamahal pati kan kremisyon. Di maray, yan nga hindi magparadakol ang musoleo. Sa mga musoleo niyan, negosyo naman, mga mahal naman, kan pesto dyan sa Campo Santo. Puro na sa nabaga negosyo ang naisip, kan sa tuyang mga kababayan, magsimbahan, gobyerno. Dahil na po kitang padumanan sa mga nangyayari sa kinaaban. Walang nasa nang pati ang kalagtay, pabakal. Kaanganan ni ba, pinapabakal na ang kalag. Isa yan mabakal kan kalag, baka ito man ang mga asbo. Kalang ko na nga ito, kalag mo taas ito man sa nga impyerno, pagtyagaan ko nga yung palipad-lipadin pangyayari. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na, Kipili Paracena. Joke-joke lang po yan, kamuman, mga seryosong bang init kan panahon, dahil kita pa kaseryosong yan, maray sa mga pilyedong seryos. Kundi si Sir Leo seryos baga, na seryosong marahay. Pero daw araw ka ito si Sir Leo. Kan ini po sa kuyang maestro dyan sa, ano yan, UNEP. Kaiba-iba ko kung sain-sain, cowboy man, garuman si Father Tito Oliva. Padi, pero cowboy. Nawa sa'y nagilid-gilid, nakikihampang. Kung arog sa nabagakayanan sa tuyang kapwa, ay namimili, maayong mga dakul na nakapalibot na nagbabantay. Sayang magduman kung sain. Si Pading Jurista, pero minsan na nang take it easy and relax. Nagpuon palan so kasulo o ining grass fire dyan sa Mount Asog, kasubangging alas 6:59. Dingon yan, pigtanaw ko baga sa Mount Asog, mayo naman nag-aaso, panganuron na lang ang natatada. Sakit na yan kung pag igwa po nin mga kasulo, ang mga bukid, talagang dakol ang apektado, kung an mayon. Dan mayon, mayo naman gayo dyan masusulo ta, pigpaparabulusan nin lahar. Mayon ngunyan, bako na pating matarom, pigihiling ko niya, kuhain na daw so perfect kon kan mayon. Pag nagdyan ako sa siyudad kan Legazpi, dyan sa Kamalig, bypass road, hiling-hiling an mayon kun mayong panganuron. Tiringab na baga, so tarom. Nanganaan na nin buga, ang daragang magayon. Kaya minsan ang gayon talaga nagkukupas, maski nga ng mga bulkan. So pinatubo nga dahil na mga nagtubo. Ito, pag-alikan mga kano, nasa hutan pa pati sa mga kano. Akang yapig borabog, taka na nga ito nin bomba dyan sa irarom, kaya nagsarabog, so pinatubo. Ay, santisima. Garo dahil man, kunyan lang ito. Sabi nga ni Kian, tawag ng kalikasan. Masakit ang labanan pag sabi nga ni Kian, nature ang kalaban mo. Ay, dipisil po yan. Kung kastigo kan kagurangnan. Sadigdi sa Pilipinas, kung magpara, kumbaga,
magpara-astak nin kariribukan na nasyon kan China. Kastiguhon kan kagurangnan, patugahon ang mga bulkan digdi, rematisinda. Bugasan na kan mga bulkan, baka di tumagal ang China digdi sa Pilipinas. Yan ang number 1 na kalaban, ang nature, pag iyon na po yan ang nag-alboroto. Mayo na kitang magiginibudig di sa kinaaban. Oy, guwa na po kitang 10 minutos, makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Antes kan sa tuyang pagpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagiromdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello Bright Bar Blue, isang labatan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello Bright Bar Blue, isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS.
Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulier, mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulier, aking pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Balik po kita rin sa tuyang programa. Naman palan sa dait pinagtitraining sa pagsurat nin blatter sa barangay. Pinanginutan kan kapulisan kan Santa Elena PNP sa paagiman kan Project 3B o Barangay Blatter Book. Dapat talaga magkaigwanin training an mga tanod sa pagbubugtak sa blatter. Takon minsan sa sala mambaga an blatter sa barangay. Kung sa pulis nga ni nagmimintis pan blatter, ano pa daw sa barangay nan iba pong mga nagbubugtakan na blatter. Iba kung sa pag-underestimate kulang man sa nanodan. Di ba nga na dyan, dahil man nakatapos sa pag-eskwela. Hindi malakas na nakikapitan. Kaya kino ang empleyado kan barangay. Masakit kayan kung anak ko ang treasurer. Haram sana magkwenta kan mga kwarta. Pero sa pagtago, talagang tunay na pinagtatago. Ang pundo, yan ang masakit dyan. Kung nasa pawan pa si kapitan, naghahanap na kan pundo si kapitan, nawara kan tisuriro o tisurira. Minsan may mga kaso pong arog kaya na minsan nawawara ang pundo. Gibukan treasurer sa barangay. Minsan nahanap na sa kapitan na inang sa pundo ta. Ito pala sinipti na. Maray kung may pagkaaram si kapitan, pero kung mayo masakit po yan. May mga istoryang arog kayan, bigla na sanang nawawaraan pundo kan barangay. Trabaho ka na treasurer. Dapat ang treasurer piliun ta so bakong binulsa. Kung nagpaparasip ang pundukan barangay, mayo manahaman sa barangay, ay problemado kayan si kapitan. Kaya ngunyan hanapon piliunan maging treasurer o barangay secretary. Dapat itong turut at tao man na kung minsan nga ni ang treasurer sa kabarangay secretary daw pa sa donong si kapitan. Si kapitan kaya kung minsan nagana sa namang
Dawa day tapos sa pag-eskwela, kumbaga may kwarta sana, saka may nagsusuportang hali sa taas. Ngunyan, magkandidato ka sa barangay kung mayo kang bendisyon na sabing hali sa taas. Hinda kung sa inkapuruton, baka abutong ka sa kangkungan. Grabe na po ang eleksyon ngunyan, magbarangay o barangay sana, pero grabe na ang ginagastos ng mga kwarta. Usong-uso na ang barakalan, maladig din. Sudad kan Iriga, nag-abot sa 2,000. Ang barakalan sa barangay pa sana. Pambihira niya ako. Tunay na ngod. Kaya magtios man ang mga constituentes na kung minsan mayo ng ibang nahaman ang ibang mga barangay official sa barangay, piyesta, pa-basketball. Tapos kung ano-ano na sa bagang mga okasyon para mabunggasan ang barangay, may pagkaabalahan. Pero sa mga priority project po na dapat gibuon kan barangay ay napapabayaan kung minsan. Tigpa para aling-aling sanan sa tuyang mga constituentes pag abot sa araw kaya na bagay. Kaya minsan din nag-aasinso ang barangay ta kung araw kaya ang napipilitan ng mga barangay officials. Although may pundoan sarong barangay itong pinagsasabing internal revenue allocation, alagad ngunyan kung minsan day maaraman kung napapasain sanaan mga pundong yan. Halos nakatulong termino sarong barangay officials na tapos na sa iyang tulong termino, ani ba mayo man gayong nahahaman sa barangay. Permisan ang nasa isip, magpag-grass cutter, mag-akal-akal, kan dikit na laboy, duman sa mga upang tapos na drainage canal. Yan po ang naobserbaran ko, digdi sa satuyang nasyon. Pero ang pundo ninda, sarong taon, milyon. Kung dikit-dikit man lamang yan, pinagpapasemento kay itong mga day patarapos na drainage canal, tapos mga kalye, ay ano to day mag-asenso ang barangay day mapagayon. Kung minsan kaya iba man ang mga priority ninda. Iba personal na interest, priority project. Tapos na kapamilya, kapuso, makalaog sa trabaho. Digdi sa barangay. Barangay pinusuan, barangay pinamilya. Kung ma-relief, inuton sa pamilya, mga kapuso. Di nagray nangod, pag-arog kaya ng barangay. So, bakong mga kapuso, bakong kapamilya, mag-ilat kintawan. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na, Kipili Baracena. Masakit pa kayan kung iba, dahil inaabot kaya nagpaparangurub-ngurub sa barangay. Constituentes man nga ako digdi sa barangay, dahil lamang nga ako inabot kan mga relief-relief na yan. Pati nga sa purpose, tios man nga ako. Buisit ngayang barangay ini, arog ka na nasabi kan ibang mga constituentes. Kung narayo man sa kuron, siyempre dahil man lamang mauringan. Tapos pigpaparaadalan man kan ibang mga barangay officials, garong nga bako ito sa tuya. Ito nga ta sa tuya. Ito, tawan ta nga tolos. Hindi nga pag-adalan ta mo na kung tatawaanin relief. Hiling-hilingon ta mo na nga, depende sa sigon. Ay pambihirang buhay tayan pag-arog na po kan sa barangay. Hoy, kumusta palan ki batchmate Ronnie Cortero dyan po sa Salvacion, digdi sa siyudad kan Iriga. Siyempre ki punong barangay Vicente Lagatik. Ano
na daw. So mga plano sa barangay ni punong barangay Vicente Lagatik na magkakaigwa subot dyan in bagong barangay hall. Bako na sa gilid kan tinampo sa indaw ibubugtak. Bago ang eleksyon, sinabi ito ni punong barangay Vicente Lagatik kan barangay Salvacion. Out pa man lugod, antes matapos sa iyang termino sa laog ng 2 taon, marealisar ang sinambit ng proyekto para may konsuelo man lamang sa barangay Salvacion. Minsan kung daay man nangyayari hanggang sa nasa sabi-sabi diyan sisingilon ka mo kan sa indong mga constituentes, kaya dapat marealisar itong pigpara istoryang ito sa kuya ni punong barangay Vicente Lagatik kan barangay Salvacion na magkakaigwasindanin bagong barangay hall. Kan napud ngunyan kan mga barangay hall baga government center. Kumbaga iuman an parehas man yang kan city hall. Yan government center kan syudad. Pag munisipyo, government center kan munisipyo. Bagay, daw anong iapod po kayan. Ang importante, dakol ka mong magkaharaman sa indong lugar. Mahiling na nag-uuswag na sarong barangay, banwaan o syudad, lalong-lalo na ang probinsya. Ngunyan pong panahon na ako na-obserbaran ko daw asigyan ngaya midnight sale, day sale kan mga mall. Nilalangaw po. Kulang ang mga nagbabakal ngunyan. Talagang hard life and bull sa kansatuyang mga kababayan. Nakasabay pa ining mga online na kung minsan pag minaabot ang item, mga pulungo. Depende sa imong na-order sa mga online, pero dahil man niya nagbabayad din tol-tol na buwis sa BIR. Ini dapat tarasugon ini kan Bureau of Internal Revenue bako sa nangan mga Bombay. Diyan po nalulugian sa tuyang gobyerno digdi sa mga online business na ini. Tapos mayo man garantiyan sa indang mga item minsan ibinabaralik. Habo nang ipabalik halawig ang proseso. Masarong bulan bago maribayan ang item. Ini po ang masakit kan mga online business na ini. Ako dakol ng eksperyensya kan mga araw kayan. Kung suarin, bigla minaabot sa order mo, dahil ka na nga ni nag-order, ay ano man niya ako taarog kayan. Habang iigot man kayo ng mga para-deliver, grabe man ba yan, komisyonin da dyan. Habang kukulit pa, maski nga ni Udto mainito, nagbabatad sa gitkan dideliveran. Kaya minsan, pagkadakol na kan ma-deliver sa sakuya, pag may nag-aapod, cancel! Aloy na niya ako yan in order ko ngunyan sa na maabot pangyayari anong klaseng pag-orderan ng ibang mga online business digdi po sa satuyang nasyon. Iyan ang kakompetensya kan mga mall. Kaya ibang mga mall ngunyan daw adarakula garo tamul-mall ang dalagan kan sendang negosyo. Anong pagpara-sale kung an sa tuyang mga kababayan mayong kwarta nagtitios ay dayan kakagaton. Ang gusto niyang kantao libre pag nagpalibre ngayon in pananao halimbawa sa barangay assembly may mga tataong relief mga giveaway ay kadakol maatindir kayan. Tapos dikit sanaan tataramon kan mga barangay officials haralipot sana kung magtaram ay dakol po an natindido kayan. Pero kung naralawi ko na magtaram ani papanaw kadikit man
Ay mabubuisit sa ng tao kayan, ngunyan pati, abo na magparadangog, kan haralawigo na magtararam sa tribuna. Baga suya na po sa tuyang mga kababayan, ay adi man nga naglawig na nga, baga na nga damo laga ilalawig, parang abil siya naman siton. Diba nga yung parang ngaw-ngaw, nguab-nguab, da naman kamutangan. Di urulan paksiw, pag-arog na kayan ang mga pagtubod kan sa tuyang konstituente sa ibang nga, mga butig naman. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na, Kipili Paracena. Minsan kaya bako na pong makatutubod ang pigpaparataram kan iba niya tong mga yaon sa posisyon sa gobyerno. Garo na yan long playing kan panahon no, garo sirang plaka. Pigpapara or otro, pag-aabot ka na eleksyon, promesa. Pag nakatukaw na, promesa. Balik-balik, mayo man na inuuswagan. Kaya ako binsido duman sa mga yaon sa posisyon na talagang nagtatrabaho kan sa indang obligasyon. Kumbaga tinutungkusan sa indang sa indang mga promesa sa tuyang mga kababayan. Hoy, good morning pala ki Idol, Attorney Nunoy Wapirina, ang City Administrator po ka na siyudad nin Iriga. Asin sa gabos na empleyado kan City Hall. And siyempre dyan sa Erga City Public Market. Kumusta ki Mayor Rex Uliba? Kumusta na daw sanggo na ang panlungsod ka na irigangon niya ng mga panahon sa pamamayo ni Vice Mayor Edsel Serrano de Maiwat? Dawa turog, perming purog. Sabi kan iba, ha? Bako sa naman ako kaya ang nagsasabi. Igwa nga yung mga nagtataram. Dawa turog, perming tindog. Dapat patutuuhan mo yan, Vice Mayor Edsel Serrano de Maiwat, ang aning pag-eleksyon. Tindog ka man giraray. Ang tao madaling masuya. Daw, ang itong perming tindog, kaya naman ito napatumbahin sa boto. Pag nagsalasala. Hey, good morning man ki Konsi Gigi Vargas. Siyempre ki Konsi Nicky Lagrimas. Yan sa Santo Domingo ki Madam Mini Bagayawa, ki Franz Bardonado Onyedo, sa pamilya Esplana Sinman, pamilya Bristain. Siyempre ki Konsi Buboy Villanueva Jr., ki Ma'am Impay, ki dating konsyal Dante Oliva. And sa mga barangay officials dyan sa Barangay Santo Domingo, sa pangenot ni punong barangay Edwin Albanyo. Kumusta na kaya si dating Kapitan Weden Salvadora? Kaso sa tuya man na sarong amigo dyan na madali nang mag-operar. Sa iyang gasolinahan ki Clito Rabago. Tapos ki Bert Martinez, maray ko ni si Bert Martinez, patukaw-tukaw sana dyan sa gilid kan tinampo, naglilista ka itong mga nagtaya sa STL. Yan sa public, kumusta man ki Rimar Ebasco? Diyan mambalan sa Banwan po kan gain sa Camarines Sur, ang pinakasadit na Banwan digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Subot maisa sa katupada na tutok kainan program kung saan prioridad na tawanin masustansyang pagkakan
An mga bados asin inang nagpapasuso. Di nagray nangod kung arog kaya. Tapos ining nagkapirang kahon kan mga smuggled na sigarilyo ang nakumpiskar di po sa probinsya ng Camarines Sur na estimate de mababa sa 2 milyones de pesos ang kantidad. Pambihira. Daw na lugar ining mga smuggled na sigarilyong ini. Yan ang mahal ang presyo po ang karning orig nag-aabot na sa 340 pesos ang kada kilo. Kaya kulang naman ang nagbabakal nin karning orig takon high blood on pa. Sa presyo pa lang maka high blood na. Yan po sa merkado publiko kan sa tuyang syudad. Tapos iniman na mga pakwan ngunyan sa gilid ka na tinampo malungsi na baga matabang. Ano yan? Masabi so para tinda bang hamis nga kay ni? Mala ta kan bukasan ko nagtabang na naglungsi nangod. Ay ano ng mga paninday ningon yan nagpaparamahal nagpaparaluyan kalidad kan mga paninda. Iba ang Pinoy. Kaya talagang kitang mga Pilipino kung minsan dapat nagmamahal, naggagayon man ang kalidad kana mga paninda tanganing day mag-angal an mga parabakal dipisil po yan. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Hoy, kumusta man ki Gemini Puso dyan sa Nasyon kan Lebanon? Si Wen Aguilar dyan sa ano yan Saudi Arabia sinman ki Lynn Baracena Rambuyong. And sa kabus pong mga pinsan ko dyan sa ibang nasyon. Maray pa kamo. Yaon sa ibang nasyon sa malipot na lugar. Na naman digding nagluwas dapat na subuot magbaba si Vice President Sara Duterte sa iyang posisyon. Pambihira. Ano daw? Sabi digdi sarong congressman duman sa Metro Manila ang nangangapuda na mag-resign na si Vice President Sara Duterte sa pagiging Secretary kan Department of Education. Sigon kay Manila Representative Joel Choa, Duterte remained silent while his family scolded President Ferdinand Marcos Jr. and did nothing to defend the Philippines against China's aggressive actions against Filipinos and the West Philippine Sea. Did you see that? Sabi man kan nag-comment, nagpauto kaya kay Aimee Marcos asin kay Presidente Bongbong Marcos. So yan ang dinagusan. Santissima. Natadig di sa Pilipinas kadakol kan mga paraoto ang iba yaon sa posisyon. Sa barangay, igwang mga parauto, ano pa daw sa gobyerno. Madakol kan mang uuto. Maray kun sa buhi, bantay raw sa uto, takin maunas. Kumaunas. Kuungaw na paraunas. Ayan ang dipisil.
konsuluto maunas kan ungaw. Dumanman sa Ayugaw, presentasyon Camarinesor pasado alas 5 nin hapon. Siring sa Banuan kan Garchitorena ang nasambit ng bus kan mangyari an aksidente. Sarong pampasayrong bus ang nag-overshot sa kalabaan kan highway. Yan sa Partido area sa presentasyon Camarinesor. Luway-luway, sinakan padalagan mga driver. Duman sa siyudad kan Naga, dakul po naghapot, 30% na sana, sundong 35% na sanaan kayang ipabulos kan MNWD. Water reserva, mayo pa manda sa critical level. Sa tao kan padagos na minamati na harasas, darakan tag-init, dahil po man naaalang ang water reserva kan Metro Naga Water District. Ini ang pag-asigurar na Mr. Chapi de la Cruz para taram kan MNWD sa entrevista kan lokal na media sa siyudad kan Naga kan nagtalikod na aldaw. Sigon sa iya dahil pasubuot, nag-abot sa critical na level ang spring o burabod sa bukid isarug, asin pinaglalauman na ini ang padagos na makakaipno sa pangangaipo kan sa indang mga konsumidores. Ini sa tao man kan makahandal na 35% produksyon sa supply kan water district. Daraman kan nagpapalyar na mga pumping stations na sa indaman subot ginigibuanin paagi na tulos maibalik sa tultol na kondisyon. Pinahiling ni De La Cruz sa lokal na media ang mga ladawan kan sindang reservoir kung sain resadong ini ang padagos na naati darakan sobrang init kan panahon. Daraman kan sobrang harasas, napipiritan lugod ang MNWD na palawigon ang operasyon kan sa indang mga pumping stations na iyuman ang rason sa sarabay na pagpalyar asin pagkaraot kan mga ini. Sigun paman ki De La Cruz, sulamenteng pagbagsak na sanak kan uran ang malalauman para mapanuan ang sobrang kakulangan sa supply ng tubig. Kung no arin mauran, iyan ang dakulang kahaputan. Sa bagay, pag grabe ngayon init, sabi kan mga gurangpukan mga panahon, babalusan ngayon, grabe man na uran. Iyo ta, minsan bigla bagang nag-uuran, makusog. Tangon yan, dahil mo na ma-estimate ang kamugtakan po kan panahon. Igunganing panahon na dawa Marso, Abril, nagbabagyo. Dahil mo na ma-predict, sabi nga ni kayan ang panahon. Takay tutuod ang mga tao na pag luminaog na ang bulan kan Enero, hasta Abril, nga summer season na yan. Tapos pag Mayo, abot ng Disyembre, tig-ura na ngayon, nagbabaragyuhan na. Pero ngunyan, iba na po. Minsan, baliktad na ang panahon. Minsan, igwang bulan na summer season, nagbabagyo. At rainy season, nag-i-El Nino. Masakit mapredict na panahon ngunyan po. Epekto ini kan sinasabing climate change, pagbabagukan na klima. Sabi nga ni kayan, sulamintian kagurangnan ang nakakaaram.
pag naglaog na ang Orasio Imperata, yaon na dyan na mamamatian na ngaya ang gabus na mga pagsakit kan tao, darakan kalamidad. Kaya magbago na ngaya kamo. Kaya na pagparaparaludon ang mga punin kahoy, imbes magtanom. Ang problema nga ni, sige man ang tanom, kulang ito na bubuhay ngod. Lalo pangunya na mainit, tapos igwa pang mga parasubsob dyan sa kadlagan. Ultimo nga ning itong tanom kong karabasa, saka itong sitaw, madali na kutang magbunga, nagbuburak na nga ni. Kuita, tutong na baga, pag aldaw, ruluyos ang dahon kan karabasa. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na, Kipili Baracena. Dahilan po sa sobrang init ka na panahon ngunyan, talagang namamati. Bako sana kan mga tanom, kan mga hayop, pati ang mga tao hinaharasahasan, grabe. Matangang banggi ginagaranot ka, kaya dapat ngunyan magtrabaho banggi na. Anal daw gibuho ng banggi. Baralik ta doon, dahi ka makapag trabaho nin tultol pag aldaw. Pero ani ba po baga, banggi man nagtatrabaho. Kundi sa mag-agong garo disangay na aldaw ka matrabaho. Pero mayo man dyan nakasabi sa tugon kan kagurang na nga maggibo ka muna na aki pag banggi sana. Report! Bueno, nasa linya si Karondang Eman. Karondang Eman, pasok. Okay, salamat sa Karondang Kuya Philip. Kakaabot ko lang digdi sa opisina ni Sir Noel Panga. With regards ini sa padangadang napalarong Bicol, ngunya na ining si Mana Karondang Kuya Philip kung magigirumduman nindoan na host kan palaruan na probinsya kan Albay kung sa in tigabanga ini sa apat na banwaan sa probinsya asin karong syudad. Ang main host ang Legazpi City kung sa nga ni ang opening ceremony ka gigiduhon sa Bicol University sa Abril 27 ko na napapasala. Asin ang lokal na gobyerno kan syudad kan Iriga, particularmente na ang Deped Iriga, talagang kuskusan ang ginibong nga paghahanda. Aramon ta daw kung ano pa ang ibang pigkakadisihan kan opisina ni Sir Noel Panga bilang ngayon Division Information Officer dapit po digdi sa padangadang na palarong Bicol kung saan mapon ini sa Abril 27 asin ko na napapasala magtatapos sa Mayo 4. Si Sir Noel Panga ang Division Information Officer kan Deped Iriga, abalahon sa muna sa nagdakatirang minuto. Kumusta sir ang mga paghahanda kan Deped Iriga para po sa regional palaro? Si Philip Baracena ang mo niya pong anchorman sa RPN BCKI Iriga. Good morning sir. Sir, good morning po. Po sir. Good morning po. Kumusta po ang delegasyon kan Syudad Iriga? Sa kanyan po may ocular inspection po ang division ng Iriga. Duman po sa mga venue na gagamitin kan mga players may saka buong delegation. Actually, maduman po sinta kanyan sa Legazpi, then Taligaw, saka po sa Tabaco. Kung dahil po ako makasala, ang namamayo po kang ma-inspect po duman si Ma'am Mavic, yun po ang supervisor sa sports. Kaibanan po niya si mga supervisor o IT district supervisor. Makatapos po may makaibanan po siyang mga coaches. Tapos po itong mga head of delegation na ito nga nito na pinapangunahan po kan nagkakatirang persona na mamamayo po sa Legazpi, Taligaw, sa Tabaco. Para na po kita sir
papakaloy na na visiting center sa Naga. Unlike before na with pa siya, yan within na lang, province of Albay. Kaya lang, pa nga po siya kan tulong. Dito sir ang bilitin sa pang iriga. Ang depende po kaya yan sa event. Ang iriga po, may delegation po na naka-base po sa Legazpi, at pagkatapos po sa Ligaw, saka po sa Tabaco. Kaya kung baga distributed ang kada function sa mga personnel ng division of Iriga City. Pero pong events na babalihan ka na Iriga City delegations? Ako po siya sir, halos may mga individual po saka mga group events na po, halos well participated man po yan ang Iriga City Division. Mga nasa pirapuan na player as in mga coaches kabali sa sinambit ng delegasyon? Ay, sakol po siya sir, kasi hindi po nga sa memorandum, kapag kutungon na ang Division Memorandum number 146, 2024 yan na po digdi ang Technical Working Group saka Working Committees. Provide ko na po kami si Papa Kalo. Usually po mga non-teaching personnel po si mga pictures po kaya maliban kan pagiging coach nila. They po sinda pwedeng kung wala man po sindang participation, i-limit nilang po si mga designation para po naman sa mga non-teaching personnel. Pero kung teacher ka po, na coach ka o kaya trainer o kaya official ka po, pwede ka po makabali naman. Dahil ko po ma-quantify kung sasaroon ko po kaya sir, baka po maabala ang takbilang ko. Pero i-provide na lang po kami ang mga list of officials, tapos yung mga coaches, tapos po event. Kung nawilingan pa po, may participation po kita sa gymnastics, sa swimming, sa tennis, sa volleyball, sa sipak takraw, softball, table tennis, and other mga group event, like basketball man po. Halos kompleto man po kita, Papakaloy, gymnastics, nasabi ko po sa Barco, tapos yung table tennis, softball, and other events. So halos kompleto man po kompleto man po. May badminton, may chess, may gym air, may gymnastics, yung wrestling, boxing. Pero po ang budget ka na lokal na gobyerno ka na siyudad ng Iriga, as in, kumusta man po ang suporta? Permingan po ang support. Actually po sa mga equipment, ito provide po ng dayan, tapos mga uniform, shoulder po yan, pang local government unit ng Iriga. Tapos may concentration pa nga po, mga 3 days po yan. Saka po ang isa-shoulder po yan, sir, during the entire duration ng palaro from April 27 to May 4. So wala pong problema, wala pong gagastos at mga mga coaches. Ang kaipuan lang po ang presence participation. Sabi po sa elementary, ining mga makawat sa basketball, nagkukulang-kulang ang budget. Ano po ang masabi nindo kay ni? Nagkukulang-kulang po ang budget. Kasi po, itong time po na nagpa-practice po sunda, pagpa-practice pa po ang ang kaday paman po kaya na i-release ng local government unit. Para mo po kaya po kasi sa gobyerno ang transaction medyo minsan dahil man po yung napapadali, may proseso po yan. Pinapagkitan yan, kaya po mag-present ang debt admin proposal na dapat i-approve man sa local government unit ng Iriga. So ang LGU po, nakadepende man po yan kapag release, kasi po naman sa request ng Iriga City. So, pangani pong wala pong gabos po magiging plantado ang activities na involved po tigdi sa preparation ng Palarong Bicol 2024. Karondang Eman? Yung pilit maihapot ko kay Sir Noel. Sir, mga anong aldaw, syempre April 27 ang opening, mga anong aldaw mabiyahe po ang Iriga delegation? 27 man po siya. So, bali po duman sa Division Memorandum 146-2024, kapit sa 20 po,
Ano na po yan, arrival of delegate, tapos departure, ang SDO, ang ito po yan sa Iriga City, sa migrants kan po yan, mga Pilipon. Ito po kami kayo maturipon mga 12 o'clock. Tapos, ang sa 28 po, may na po yan, opening kang program. Tuman po yan sa Ipalong Syndrome of Liberation. So, tuman po yan, sir. Matapos pag April 29 to May 3, actual games na po yan, designated playing venues. Then pag May 3, pull out na po kang mga credential, ang mga active deliberation ng delegates for 2024 palarong pambansa. Kaya gusto ko pong i-clarify na ang participation po kang mga active sa palarong Bicol, magiging basehan po yan kung isa ang pipiliin kasi ring duman sa palarong pambansa. Tapos pag May 4 po, closing program na po siya. Bali, dyan ka po mahiling kung isa po ang mga nanggana, isa man po ang mga dai sunod. May po pala kami, sir. I'll take the opportunity na imbitaran ang mga media. Kung pwede po, pwede man mag-demand sa papakaloy, sir. Sabihin nga, actually nga, ma-put up kami nin media center. Ito bagang pinsen ko sa pilit, per regional memorandum number 423 series 2024. Tanganay pong ma-update man po ang mga nagdatangog, mga magurang, tapos ang mga taga-Iriga po, kung ano na ang standing kang Iriga City delegation from April 27 to May 4, 2024. So, bali yan lang po ang sakuyang maitatao. Kung may mga clarification pa po, papakaloy. Sige ba ka? Paramdam na Kuya Philip, siguro na lang, limitado kayaan na sa tuyang oras. Siguro, mensahe na lang ni Sir Noel, duman sa mga magulang na nagdadangog niyan na kumbaga itao na aram mo kaya karamdam Kuya Philip, importante itong suportahan mga magulang. Mensahe ni Dated Iriga sa pagi ni Sir Noel Panga bilang Division Information Officer sa mga magulang tabi, sir, na suportahan natin ang mga atit para po sa palarap gawain. Dinas po, gusto kong magpasalamat sa mga magulang dahil nagtugutan ninda sa mga ating ninda na nakakwalify. Aram po ninda ang opportunity ng salong para kawat. Minsan nagiging daanan po sa pagmatik ang sarong para kawat kung isa po ay makapag-participate po sa palarong Bicol. Kasi by the time na makapag-participate ka po dyan, may chance ka po na makapagpalarong pambansa. Din pag nakabot ka sa pambansa, may mga higher competition na po yan na pwedeng mapadumanan po kan mga topic. So, I'll also take the opportunity na magpasalamat po sa mga magurang. Pwede po kamo magproblema kapag abot po sa palarong dito. Laon yun po ang suporta. Maski po nga nagkukulang-kulang po ang budget diban po sa period na nag-training. Dahil po, kahit saan po talaga kayang budgetan na dapat maghagad po kita sa dapat pong hagadan. Waraman pong pagkukulang ang mga ang mga coaches, yaon man po dyan firme, tinda, tiga-alalayan ang tendo pong mga aki. So, sabi po nga kayan, pag abdesilahan kami pong mga maestro maestra, kami po ang paduwang mga magurang kan tendong mga so, don't worry po, kumbaga ang mga akin doon nasa maray na kamuktakan. Kung gusto man po kan magurang na manggana ang tendong mga aki sa palarong Bicol, mas lalong-lalo na po ang SDO Iriga City. Mawot niyo po na bakulang participation ang gusto nang mangyari kundi nga na duman sa palarong pambansa. Tanganing at least po may kabalyo man po ang kapagalan ganito po yung mga aki, lalong-lalo na ang mga coaches na yaon po dyan termi na nagtitraining ganito po yung mga. Tama na tabi karon dang eman bastante na so sinabi ni Sir Noel Panga an information kan Iriga City Schools Division. Report! Go ahead. Report! Okay. Karabag Kuya Philip na danugtaan na tingog ni Sir Noel Panga, ang Division Information Officer kan Dated Iriga. Mahali pa lang sila amay kan na April 27 na yuan na pagpuon
As in, gigibuhon nga ni yan duman sa Syudad Legazpi bilang yan main host. An advantage niyan kan Deped Iriga, garo may ano na sila, garo cluster na, garo naglaban-laban itong North, South, and Central. Kung baga, garo ano man siya, palarong pang-Kamsur sa Kamsur kaya baga by district. So, iyo man ang ginibo, strategy bago kan Deped Iriga na pinili muna sa mga maurag na mga athletes sa North, Central, and South para iyo ang maglaban-laban sa city meet. As in, sa mga nanggarana duman, iyo man po ang ilalaban sa palarong Bicol na mangyayari po ngunyan na simana duman sa probinsya kan Albay. So, ang RPNDC kaya Iriga, full blast kayan, blow by blow, may live coverage po kami kayan, sir. And syempre, para sa pagbalangibog ka mga information, tibaad, mas magtaas ninyan ang ranggo kan Deped Iriga. Sabi nga ni kayan, sadit man sa pag-iling pero nakakaanap man pag-abot sa mga events. Karundang Eman, kunya na ta inabot na kan oras. Iriga. Si Eman lumapag, back to you po. Salamat Karundang Eman sa pagkikipag-ulay kay Sir Noel Panga kan Deped Iriga City Schools Division. Sa pangaran po kan bilog na pwersa kan RPN News Team, kay Banya to sa lado technical si Chabi na Obra, sa information si Jimmy Guanzon, sa transmitter si Bert Cabrillas. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong